Péjú Ògúnmọ́lá ti kéde pé òun ti bẹ̀rẹ̀ iṣẹ́ tíátà padà lẹ́yìn oṣù méjì tí ọmọ rẹ̀ jáde láyé. Gbajúmọ̀ òṣèré tíátà ní Péjú Ògúnmọ́lá Ọmọbọ́láńlé ti yọjú síta lẹ́yìn oṣù méjì tó pàdánù ọmọ kan ṣoṣo tó bí. Ní ọjọ́ kẹfà oṣù kẹsàn-án ọdún 2025 ní Ayọ̀míkún tí í ṣe ọmọ kan ṣoṣo tí Péjú Ògúnmọ́lá bí jáde láyé. Ọ̀pọ̀ èèyàn ló ń bá a kẹ́dùn nígbà náà tí a kò sì gbọ́ ọ̀rọ̀ kankan láti ọ̀dọ̀ rẹ̀. Àmọ́ lẹ́yìn oṣù méjì tí Ayọ̀míkún ṣaláìsí, Péjú Ògúnmọ́lá ti jáde síta láti fi ẹ̀mí ìmoore rẹ̀ hàn sí gbogbo àwọn èèyàn tó dúró tì í, bá a kẹ́dùn, gbàdúrà fún un. Nínú fídíò kan tó gbé síta ní òwúrọ̀ ọjọ́ àbámẹ́ta ní Péjú Ògúnmọ́lá ti kéde pé òun ti padà sídìí eré tíátà báyìí. Gbogbo ẹ̀yin olólùfẹ́ mi, alábàáṣiṣẹ́pọ̀ àti ẹbí mi, láti bí oṣù méjì sẹ́yìn tí mo ti pàdánù ọmọ mi ni mo ti wà nínú ìpòrúru ọkàn àti ìbànújẹ́ ńlá. Àmọ́ bí mo ṣe wà nínú ìbànújẹ́ yìí, bẹ́ẹ̀ ni gbogbo àgbáyé jẹ́ kí n mọ̀ pé àwọn wà lẹ́yìn mi. Mo rí ìfẹ́ tí ẹ fi hàn mí, mo sì mọ ìmọ̀lára àdúrà yín àti ìtọ́jú yín, gbogbo rẹ̀ náà ni mò ń rí. Péjú Ògúnmọ́lá ní láti ìsàlẹ̀ ọkàn òun ni òun ti ń sọ fún gbogbo àwọn èèyàn jákèjádò àgbáyé pé wọ́n ṣeun, òun dúpẹ́ púpọ̀, òun sì mọ ìfẹ́ tí wọ́n ní sí òun lóore. Orin onígbàgbọ́ kan sọ pé nígbà tó bá tẹ́ wa lọ́rùn, ìwọ ni Olúwa tó ga jùlọ, bí kò sì tẹ́ wa lọ́rùn, ìwọ ni Ọlọ́run tó ga jùlọ. Mo ti gbà fún Ọlọ́run, ẹ ṣeun, mo dúpẹ́. Gbajúmọ̀ òṣèré tíátà náà wá kéde pé òun ti dé padà sídìí iṣẹ́ tíátà lẹ́yìn tí òun ti kẹ́dùn ikú ọmọ òun fún oṣù méjì. Lónìí mo dìde padà, kì í ṣe pé ìrora yẹn ti lọ, àmọ́ torí mo mọ̀ pé ọmọ mi Ayọ̀míkún kò ní fẹ́ kí n máa jókòó sílé. Mo padà sídìí iṣẹ́ eré tíátà tí mo fẹ́ràn. Gbogbo ẹ̀yin olóòtú eré, òṣèré tíátà, olùdarí àti onígbọ̀wọ́ eré, mo ti dé padà, iṣẹ́ ti yá. Ta ni Péjú Ògúnmọ́lá gan-an? Yàtọ̀ sí pé ó jẹ́ àgbà òṣèré, Péjú Ògúnmọ́lá jẹ́ àgbà òǹkọ̀tàn, olùdarí eré àti olùgbé sinimá síta gẹ́gẹ́ bíi ti bàbá rẹ̀ Kọ́lá Ògúnmọ́lá. Ní ọdún 1989, Péjú Ògúnmọ́lá ṣe ìgbéyàwó pẹ̀lú Sunday Ọmọbọ́láńlé, ẹni tí ọ̀pọ̀ mọ̀ sí Papi Luwẹ̀, tó sì jẹ́ ìyàwó kejì fún àgbà òṣèré aláwàdà náà. Nínú ọ̀rọ̀ tí ọkọ rẹ̀ Sunday Ọmọbọ́láńlé bá iléeṣẹ́ ìròyìn City People sọ lọ́dún 2017, ó ní òun pàdé ìyàwó òun ní ilé bàbá rẹ̀ Kọ́lá Ògúnmọ́lá lásìkò tí ó tẹ̀lé bàbá náà káàkiri fún eré ìtàgé lásìkò náà. Péjú bí ọmọkùnrin kan ṣoṣo, Ayọ̀míkún fún Sunday Ọmọbọ́láńlé Alúwẹ̀, ẹni tí ń ṣe ẹni ọdún 24 kó tó jáde láyé. Lára àwọn eré tíátà tí Péjú Ògúnmọ́lá ti ṣe nìwọ̀nyí: Àpáàdì, Ọmọ Ghetto, The Saga gẹ́gẹ́ bí ìyá Ayọ̀mídé, King of Thieves gẹ́gẹ́ bí Lálóńpé, Beast of Two Worlds gẹ́gẹ́ bí Ìyálóde, House of Ga gẹ́gẹ́ bí Ìyálọ́jà, Maradona, Máfiwọ̀nmí, Tòròmádé àti bẹ́ẹ̀ bẹ́ẹ̀ lọ. Ìròyìn yàjóyàjó fún ti àkókò yìí kò ní jù báyìí lọ. Ẹ má gbàgbé láti tẹ̀lé ìkànnì yìí, ẹ bá wa pín ká, kí ẹ sì fi èròǹgbà yín sí abala àríwísí. Abdulkareem Nimas ló ti ń jábọ̀ ìròyìn. Ètò tó ń lani lọ́yẹ̀ wà ń bẹ̀. Ọdún mọ́ wá ìkànnì Jígí Alára. Ìròyìn lóríṣiríṣi tàbí mọ́ bó ṣe ń lọ láwùjọ. Ọdún mọ́ wá ìkànnì Jígí Alára. Ìkànnì Jígí, Jígí, Jígí Alára. Jígí, Jígí, Jígí Alára. Jígí, Jígí, Jígí Alára. Jígí, Jígí, Jígí Alára. Ìkànnì Jígí Alára 24, bàbá gbogbo.